Thas kai thoknai. Mai borton noksaro mai tonmani phunuknai. Chiknung. Mai sibai sinai. Lamsugo norokno taisa ani kwtal vlog o, hinkhe bahai tong norok kha khaio kaham no tongnai hinwi, hinkhe ang chwng tini khai mairok ranai mairok wngko narwknai tini ni vlog o hinkhe tai ang tamo tamo mui songnai joto share khainai norok kisa choya nai tongdi vlog no, hinkhe tabuk hinkhe sal naigadi. Nokha pura kosom wngjak tini ni din, ani bwsa kaui phaikha ano naitugwi. Tamoni kap? Hinkhe oyang kheto rok naidi, pura onek watwi bangnai ahai wng tongkha. Tini ni vlog o bo norok lo choya sak logi rwi tongdi, hinkhe tei channel o tini ni prothom hinkhe subscribe kisa khai kwlangdi. Tei video no kisa share khai rwdi, hinkhe tini ni vlog start khaigana tam tam khainai joto share khainai chwng norokno. Dal bai twi hinkhe chutha boksai rwjak, hinkhe wngkha muya obo kutuk khang kai rwnai. Muya erpore hinkhe rwnai, obo khe hasing bwlai omo bo rwnai. Hinkhe tini khe thas kaisa khe songnai ta. Onek din ni pore songwi chana naio muya chakhwi. Hinkhe hasing bwlai muya dal khe chakhwi songnai ta ang. Hinkhe norok bo logi rwi tongdi. Ekdom. Naidi, kutuk kha dal bai chakhwi bwtwi kutuk kha. Tabuk khe muya se rwsinai ang. Muya suwi rwsinai ta. Bwtwi kwrak. Joto rwbai gana. Rwbai kha. Tabuk khe hasing bwlai rwnai erpore. Bwlai rwbai kha, tabuk khe berma bai moso rwnai, erpore khai songsinai berma moso rwbaiwi. Akra rok rwjak ekdom thas kai thoknai. Iko chakhwi munnai kha ani awan rwkha hwnkhe no munsinai rwkha hwnkhe swrapsa tonwi munsinai hwnkhe ayang khe awan gudugwi tongo. Erpore hwnkhe toktwi songnai toktwi diboni bagwi hwnkhe o mukhi bwtwi bai hwnkhe ayang mai ralaio mai. Engko ralai rok phaijak hwnkhe o jaga rai tongo mai. Hwnkhe borokni bagwi songnai toktwi bai mukhi bwtwi. Erpore mui munkha hwnkhe ruknani bagwi boksai rwnai ta. Obo khai chakhwi awan rwrwkha hwnkhe. Erpore munnai rwui swrapsa tonkha hwnkhe munui tikhlai chanai ta chwng. Phungni kisa mai chainanai. Obo mai tuksa songjak teibo songna nangkho kam khainai rok bagwi. Hwnkhe awan rwgana tabuk khe. Iko munui tikhlaikha ani mui awan rwrwui. Hwnkhe tabuk khai yang khai toktwi bai o karai o no rwgwi rwsinai toktwi bai mukhi bwtwi no. Obo khai diboro o kam khainai rokno charwna bagwi ta. Boksa gana. Aswk khe hilikha hwnkhe yak kaisa bai khaimanliya. Hwnkhe yak kainwi ma berakha. Mai chana bagwi mairang twi phaikha. Tam mairang obo tam nangjak. Mai chagana. Gai? Gari game. So. Game thungna phung, game, game. Phainai, phainai. Mobile hamya se hamya. Side o bo hamya. Mobile thainwi no hamya chini. Khuldi mai khuldi maya khuika. Mai khulnai, mai khulnai, thang. Achugwi nai tong. Mai khulwi paigana. Ro mama call phaio. Mai chalai nai. Cha. Cha, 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 mai cha. Mami songbai mai chawi tabuk taisa suru ma khaikha diborni bagwi. Kam khainai rokni bagwi mui songnani hinwi gede. Obo toktwi rok khugwi joto ready khaikha, mukhi bwtwi rok khugwi, mosla rok joto ready khaikha songna bagwi. Toktwi baja khaina gana swkang. Ang toktwi baja khainai aswkno. Kirio agi o rachakmani bwtwi toktwi baja khai. Tabuk. Hakchalo tongwi se ma twi. Ang baja khainai. Omo rwgwi ani twi thokbo yogwi mano. Tarpore omo muktwi bwtwi bai songsinai ta. Munkha tikhlai mankha. Tikhlai gana. Tikhlai tai phunuknai norokno. Twi baja kari paikha, bai tabuk khe kho. Mosola yogwi tongkha. Tongna bagwi. Abo rwsinai. Mui bwtwi rwbaikha, hinkhe tabuk mui bwtwi rwsuni yang baireni kam khaigana ang. O bol no side o nornai, oro mai narwknai o jaga o. Omo misim tubui o bol no norna nangnai swkang, bol no norwi uyang side o phano nornai. Oro khai uyang chakap rohornani bagwi. Hinkhe ang obo khaigana. Obo khaibaima pore tai kwbangma kam tongo tini. Pura kam se pailaiya. Hinkhe uyang mai rok doti doti sarik phaisingo mai narwkna hinwi ang doti khai ani bwsai ayang kamo thana pho. Hinkhe bo doti doti kam rok khai kwlangna hinwi mai surina thanjak onek kam tongo. Ejang hai nai gadi. Thanda rwngkha, mai tisa laikha, mai narwkna hin tongmani, watwi se phaikha. Thang mani lai thang. Goyam kotorma twi phaikha. O kwbang watwi nobar phaikha. Ses, mai sibai sinai. Sabo mai rakha? Sabo sadi ba? Ibo sabo? Sabo sadi ba daktu? Ha? Sabo mai rakha? Mai borton nok saro. Mai tonmani phunuknai. Chiklung bera kha phle mai. Nok saro mai rwngkha phle. Khainai. Mai sim nang rw kam khaya. Hem, kam khaya hem. Chwng khe rakaya. Ayang jak chwng. Ayang jak chwng. Lumjak hin. Nwng thang. Bo hano bengo nokni thandi hino. Chini lebu bathai goja goja. Mai khalaijak o watwi phaina naikha hwnkhe nokha kosom wngjak. Uyang side o kosom wngkha, uyang khe kisa kuphur hwnkhe mai ma khalaikha dari dari doti doti rakaui tisana bagwi. Papa rakago mai. Bunai tani papa kam se khaio tani bujanai.